bara að hugsa hvort að þú væri til að fara í Holtsdal. Þú fengir þá meiri tíma til þess að sinna þínum áhugamálum. Rós! Úlingur í líkama 30 manns? Nei, mitt. Ég er með að byrðið þig um hönd dóttið hennar. Þú veist, hennar möggu. Margrétar. Hyrkju, ég verð að það. Nú hefur þig. Erði ég búinn að skáða mig í háskólan? Heimspeki? Nákvæmt til að sjá lífið svona með öðrum augum. Ríkja, tala aðeins herra og kannski skrifa aðeins herra. En heimspeki, pabbi, er þetta ekki bara einhver tilvistakræpa hjá þér? Gerir áfyrir því að þið Erla sé ekki búin að sættast? Nei, þetta er allt upp í háaloft. Minnst þér stundum eins og ég sé svo... Tindur? Já, út í bíl. Jú, mér finnst það. Já, út að bólti bíl, sko. Hvað ertu búin að vera hérna lengi? Tíu dag, já. Þetta er bara ekki heilbrigt. Vist, ég held að þetta hafi nákvæmlega ekkert með mig eða nökkvað þetta brúkup eða neitt að gera. Þetta er bara þú að verða gamall, þú kannt það ekki. Hefur verið eitthvað vesen með að pissa? Nei. Jú, aðeins svona kannski. Ég held ég þurfi svona lækni, eða svona mannssjúkdóma lækni. Sársveiki? Já, nei. Þú samt heldur ekkert að gera fyrir mig.